Betlejem dzisze, Betlejem rozsławono wina. Boże, Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydle tak lękają, córę cudą ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, Dzieciątko Biesne, że śpiewają, bydle tak lękają, córę cudą ogłaszają. Chodź, wstaje, neczte, chodź, wstaje, neczte, Pan Jezu narodzi. Przecież On wkrótce, przecież On wkrótce ludzi uswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anioli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, córę cudą ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anioli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, córę cudą ogłaszają. Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my, przywitać Jezusa. Króla nad królem, uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, córę cudą ogłaszają. Uwielbiamy Cię, Chryste, Synu Boży. Ty przez wcielenie zjednoczyłeś się z każdym człowiekiem. Słowo wcielone, Ty ludzkimi rękami pracowałeś, ludzkim myślałeś umysłem, który przez całe życie służyłeś ludziom. Baranku Boży, Ty z miłości do każdego człowieka przez Twoje narodzenie, przez Twą mękę i zmartwychwstanie wysłużyłeś nam życie. Przeniknięci Twoim światłem wcielonego słowa, chcemy dzisiaj przez wstawiennictwo Twojej i naszej Matki, którą czcimy w tym szczególnym wezwaniu Matki Nieustającej Pomocy. Chcemy błagać za Kościół Święty, za Ojca Świętego Franciszka, naszych pasterzy, w sposób szczególny księdza biskupa Andrzeja, polecając naszą Ojczyznę, modląc się w intencji wszystkich rodzin, niejako u progu święta świętej rodziny z Nazaretu. Chcemy modlić się
za chorych, cierpiących, za tych, którzy potrzebują naszej modlitwy. Wszystkie te modlitwy nowonarodzony Zbawicielu pragniemy zanieść przez stawiennictwo Twojej i naszej Matki. Śpiewamy kolędę. Gdy śliczna Panna w stanu kołysała, z wielkim weselem tak ją uśpiewała. Moje dzieciątko, Święta Maryjo, Najdostojniejsza Matko Jezusa Chrystusa i błogosławiona zawsze Panno, wysławiamy Cię jako wybraną i błogosławioną wśród wszystkich ludzi i aniołów. Wysławiamy Twoje poczęcie bez skazy grzechu pierworodnego. Wysławiamy w tym szczególnym okresie narodzenia Twojego Syna Twoją świętą godność dziewiczej Matki Boga. Wysławiamy Cię jako naszą pośredniczkę, naszą we wszystkich potrzebach pomoc. Uwielbiamy najczystsze i niepokalane serce Twoje, kochające nas miłością macierzyńską. Dzięki składamy Ojcu Niebieskiemu, że wybrał Cię spośród córek Adama, abyś przez Syna swego starła głowę węża piekielnego. Dzięki składamy Synowi Bożemu w Twoim dziewiczym łonie, że stał się człowiekiem, a jako Syn Twój rozmiłował się w Twym sercu macierzyńskim. Dzięki składamy Duchowi Świętemu, że Twoje niepokalane serce rozpalił żarem najczystszej miłości macierzyńskiej Boga i ludzi i przyozdobił je swoimi łaskami. Niech Tobie, Matko, wszystkie pokolenia śpiewają pieśń chwały, bo Pan jest z Tobą, boś łaski pełna, bo owocem Twojego żywota jest Jezus, Bóg i Zbawiciel nasz. Wraz z hołdem czci i miłości składamy Ci wynagrodzenie za wszystkie zniewagi Twojej godności, niepokalanej Matki Boga,
za wszystkie uwłaczania Twojemu świętemu imieniu, za obojętność wobec dobroci i miłości Twego macierzyńskiego serca. Maryjo, Matko z betlejemskiej groty, spraw, aby nasze serca upodobniły się do serca naszego boskiego Zbawiciela. Bądź naszą drogą wiodącą do Jezusa, naszą orędowniczką, dzięki której otrzymujemy wszelkie łaski potrzebne nam do zbawienia. Bądź naszą wspomożycielką w potrzebie, naszą pocieszycielką w utrapieniach, naszą siłą w pokusach, naszą ucieczką w prześladowaniach, naszym wsparciem we wszystkich niebezpieczeństwach. Matko, pozwól nam doświadczyć miłości Twojego matczynego serca. Ukaż nam miejsce ucieczki, abyśmy mogli pójść do nieba i tam razem z Tobą wielbić Jezusa na wieki wieków. Amen. Śpiewamy kolędę. Maryjo, Matko nieustającej z pomocy, z dziecięcą ufnością, spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz wejrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najsilniej, najgoręcej. Będziemy powtarzać, pomagaj nam nieustannie. Pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boża, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza uboga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Matko miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie. Wszechmocy błagająca, pomagaj nam nieustannie. Poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Pogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, pomagaj nam nieustannie. Żywicielko głodnych, pomagaj nam nieustannie. Opatrzności ubogich,
Pomagaj nam nieustannie. Cudowna lekarko w chorobach. Pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników. Pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych. Pomagaj nam nieustannie. Patronko misji świętych. Pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich. Pomagaj nam nieustannie. Mistrzyni życia duchowego. Pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości. Pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin. Pomagaj nam nieustannie. Czuła matko sierot. Pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów. Pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba. Pomagaj nam nieustannie. Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane przez naszą rodzinę łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego syna w trudnym obecnie dla niego okresie życia. Proszę, uproś dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy, prosi stroskana mama. Kochana matko nieustającej pomocy, dziękuję za otrzymane łaski i opiekę przez cały rok. Nad całą moją rodziną powierzam się Twojej opiece, czcicielka. Matko Boża nieustającej pomocy, dziękuję Ci za Twoją opiekę nad naszą rodziną i otrzymane łaski. Proszę Cię o zdrowie dla całej rodziny oraz znalezienie dobrej pracy dla Sylwii, Sabiny, prosi mama i babcia. Matko nieustającej pomocy, uproś proszę dzieciątko, które trzymasz w swoich ramionach, o ulgę w cierpieniu dla ciężko chorej Elżbiety Wardzyńskiej. Ty, matko, widzisz jej cierpienie. Choroba nowotworowa odbiera jej nadzieję na wyzdrowienie, ale Twój syn może wszystko. Prosimy Cię, mateńko, wszystkich dzieci o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od tych, którzy mu dokuczają. Proszę Ciebie, Matko Niebieska, o powstrzymanie u niego częstych stanów gorączkowych. Owoce tej nowenny składamy Tobie, Matko nieustającej pomocy, prosząc o powstrzymanie choroby u Alicji, o moc wiary w powrót do zdrowia, łaskę nawrócenia dla najbliższych. Niepokalana Dziewico, Ty, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudziłaś naszą ufność, Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny, i zaprowadź ją do wiekuistej światłości wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Proszę Cię, Matko nieustającej pomocy, o ulgę w cierpieniach czyśćcowych duszy mojego zmarłego brata Bronisława, przyjęcie go do chwały Bożej. Matko, dziękuję za wszelkie otrzymane łaski, dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa, wysłuchane prośby i modlitwy za tych, których postawiłaś na mojej drodze, którzy pomagają mi przetrwać trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, proszę, wstaw się do miłosierdzia Bożego, łaskę dla duszy Czesława Męczyńskiego, miłosierdzie i radość nieba dla niego oraz o dalsze wspieranie jego żony. Matko pomocy nieustającej, prosimy Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego, przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele Józefa, zmarłego szwagra Andrzeja. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddajmy. Śpiewamy kolędę.
Najłaskawszy Boże, Ty w niezmierzonej mądrości i dobroci dokonałeś dzieła zbawienia rodzaju ludzkiego przez narodzenie z niewiasty Twego jednorodzonego Syna, a przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie dokonałeś pojednania wszystkich ludzi ze sobą. Spraw łaskawie, abyśmy za przyczyną Matki Bożej nieustającej pomocy poznali Ciebie i otrzymali obfitość darów odkupienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kolędą prośmy o błogosławieństwo. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrym bycie. Słowo ciałem się zadało i mieszkało między nami. Zima jedność całą i wszystkie miasta z miastami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Sprawa, byśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Zaufam Tobie, nie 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 zaufam Tobie. Zaufam Tobie.
gwiazdo betlejemsku, zaświeć na niebie my. Tak szukam Cię wśród nas, a tęsknię za światłem Twym. Prowadź mnie do stajenki, leżę tam Boży sam. Bóg człowiek z Panem świętuj, dane na oko kwin. Prowadź mnie do stajenki, leżę tam Boży sam.